Hola y bienvenidos a Remedios Fácil 24. El día de hoy hablaremos de 7 soluciones caseras para no roncar. Así que no te vayas y quédate con nosotros hasta el final de este video, donde estaremos desarrollando este interesante tema. Comencemos. El día de hoy queremos ampliar más los conocimientos sobre los ronquidos. Este es un trastorno común que padecen muchas personas en todo el mundo, afectando a quienes los padecen y también a aquellos que tienen que compartir la cama o el dormitorio con ellos. Muchas personas no encuentran la manera de dejar de roncar, por lo que los ronquidos suelen interrumpir el sueño por la noche, causando muchas dificultades para conciliar el sueño, lo que a su vez afecta nuestra calidad de vida. Si quieres conocer más información relacionada con nuestra salud, te invito a que te suscribas a Remedios Fácil 24 y actives todas las notificaciones. Así sabrás cuando publicamos nuevo contenido. También puedes compartir en los comentarios de dónde nos visitas. Nosotros te regalaremos un corazón. Continuemos. Los ruidos al dormir se producen cuando el aire roza alguna de las estructuras de la faringe y las hace vibrar. Aunque es complicado librarse de ellos, puede lograrse poniendo en práctica estos consejos que te mostraremos en este video a continuación. Número 1. Dormir de lado. Al dormir boca arriba, la lengua y el paladar caen detrás de la garganta y bloquean el conducto de aire, provocando que la persona empiece a roncar. Lo recomendado en ocasiones para evitar esto es dormir de lado. Además, se recomienda poner almohadas extra para mantener abierto el conducto de aire y así evitar los molestos ronquidos. Para optar el buen hábito de dormir de lado, según el libro de remedios caseros de la Clínica Mayo, recomienda coserle una pelota de tenis en la parte de la espalda de la pijama, para que de esta forma la persona se incomode al estar boca arriba y esto la lleve a ponerse de lado. Número 2. Hacer gárgaras con menta. Si los ronquidos son producto de un resfriado o una alergia, hacer gárgaras con menta es una forma efectiva de combatirlos. Para esto, se debe diluir una gota de aceite esencial de menta en un vaso con agua y hacer las gárgaras unos segundos. No se debe tragar el agua. Otra opción es utilizar té de menta en lugar de aceite. Número 3. Evitar alimentos irritantes. El consumo de alimentos pesados antes de acostarse, como los lácteos, el trigo, el azúcar, las grasas, entre otros, generan fácilmente reflujo estomacal, lo que irrita las paredes de la nariz y la faringe, provocando ronquidos. Número 4. Canta antes de acostarte. Este sencillo truco puede ayudar a las personas que roncan por culpa de una falta de tono en la garganta, según un estudio del Hospital Royal Devon and Exeter de Inglaterra. Ejercicios guturales. Según la investigación, practicar a diario algunos sonidos como pronunciar la palabra onomatopéyica unga en distintos tonos durante unos 18 minutos es una medida eficaz antirronquidos para estas personas. Tocar un instrumento de viento como la flauta también ejercita los músculos de la zona faríngea y hace que una vez acostado, los tejidos no obstruyan la garganta ni empiecen a vibrar. Número 5. Usar un collarín cervical de espuma blanda. Algunas personas que han usado un collarín por un latigazo cervical, por ejemplo, tras un accidente de coche,
Han reducido sus ronquidos nocturnos porque de este modo han mantenido la barbilla extendida y la respiración se ha vuelto más fluida. Puedes probar con los de espuma suave para descansar más confortablemente. Número 6. El remedio de la abuela que no puede faltar. Este título lo ostenta la cebolla, la cual es famosa por sus propiedades descongestionantes. Para aprovechar sus beneficios, basta con cortarla por la mitad, espolvorear sal por encima y dejarla en la mesita muy cerca de ti durante toda la noche. Número 7. Haz algo de deporte a diario. Hacer ejercicios de forma regular se asocia con menos trastornos respiratorios del sueño, según un estudio publicado en The American Journal of Medicine. La razón es que la actividad física también aumenta el tono muscular de las vías respiratorias superiores. La grasa de la faringe parece redistribuirse, incluso si no se acaba perdiendo peso. Moverse habitualmente mejora además el control de la respiración. Número 8. Infusiones. Las infusiones siempre están presentes en todos los remedios caseros, sea cual sea el objetivo que estés buscando. Para este caso en particular, puedes preparar una infusión de hojas de menta u ortigas que puedes ingerirla caliente para evitar un problema respiratorio, y más si esto es lo que te hace roncar. Estos tés se preparan como de costumbre y no tienen tiempo límite de uso. Puedes consumirlo hasta obtener los resultados deseados. ¿Tenías idea de todo esto? Comparte esta información con tus familiares y amigos en tus redes sociales y no olvides dejarnos tu opinión en el apartado de comentarios de este video. Esto es Remedios Fácil 24. Nos vemos en un próximo video.